Ho kondisaun psikososiál, Domingas Sarmento moris mesak iha silénsiu no dook husi família. Tuirmai akompaña reportajen ne'ebé ekipa GMN prepara ona. Iha kontestu Timor-Leste, ema barak mak sei hasoru problema moris ne'ebé susar atu rezolve. Iha balun ne'ebé esforsu no luta maka'as ba iha ekonomia família, iha balun fali mós luta hasoru moras ne'ebé matan labele haree. Istória moris ida husi avó Domingas, feto ida ho idade avansadu, ne'ebé sofre moras psikososiál durante tinan 20 resin ona. Kondisaun ne'e halo avó Domingas deside hakarak hela mesak, hodi sente hakmatek no halo servisu ne'ebé nia rasik hakarak. Hanesan halo to'os, maski nia isin hahú fraku ba daudaun. Domingas Sarmento, tinan 70 resin ona, moris ho kondisaun defisiénsia psikososiál, hela iha aldeia Lemorana, suku Dare, postu administrativu Vera Cruz. Domingas iha nia oan na'in-rua mak hanesan Juliana Soares ho nia maun, maibé Juliana nia maun fila ona ba mundu seluk dezde idade sei ki'ik. Enkuantu Domingas Sarmento ne'ebé ho kondisaun defisiénsia psikososiál, daudaun ne'e hanesan inan-faluk ida, tanba nia parseiru mós fila ona ba mundu seluk iha tinan hirak liubá. Maski ho kondisaun defisiénsia, loron-loron Domingas la'ós tuur de'it iha nia fatin, maibé nia atividade mak hamoos du'ut iha nia uma ninin sira. Uma ne'ebé nia hela ba, hetan ajuda husi estudante sira iha tinan hirak liubá, hodi taka netik kaleen ba nia hela. Hafoin kaleen sira-ne'e aat ona, Domingas uza nia osan terseira idade hola fali kaleen foun, no husu ajuda viziñu sira troka fali hodi nia hela ba. Iha uma laran nakonu ho hena sira ne'ebé dezorganizadu, no mós sasán sira seluk ne'ebé nia presiza. Maibé estrañu tebes, maski ho nia kondisaun psikososiál, iha nia uma laran monta ho oratóriu ki'ik-oan ida, ho estátua Na'in Feto, no mós tara ho tersu ida iha oratóriu ne'e. Ho nune'e, maski nia kondisaun defisiénsia, maibé nafatin hametin nia fiar no husu Na'in Feto Maria nia intersesaun iha nia nesesidade sira. Wainhira ekipa GMN tenta konvense hodi ko'alia ho nia, inan defisiénsia ne'e dehan nia la ta'uk no toba mesak até kalan toba de'it iha liur. Idade hanesan avó, avó sente moras ka lae? Moras. Kabun manas sa'e mai, ne'e, ha'u atu mate sa'e, ha'u fani, inus-been ba, matan-been ba, ha'u kaer, ha'u dula sene, ha'u dehan mate tiha di'ak. Ha'u han naran, mas nona la hanesan uluk ida. Ha'u saham bikan ida, ha'u han dala haat dala lima, uluk ne'e ha'u. Avó kalan toba, toba ne'e. Às vezes, ha'u la tama ba toba ba kama, ha'u toba hela iha ne'e. Kama sira avó ka toba liur? Toba liur di'ak liu. Ó toba tama ba iha ne'e buat na'in. Avó kalan toba mesak, mesak. La ta'uk ida? Ha'u la ta'uk ida. Ha'u be ema bolu dehan ba misa. Fé metin sente ó fiar metin Maromak to'o ohin loron, nia han monu tiha mós nafatin hela. Ha'u ha'u-nia kusa. Ha'u ba misa dala ida. Oan feto Juliana ne'ebé forma ona família sempre konvense nia inan ne'e atu hela hamutuk ho nia família. Nune'e bele tau matan ba nia hanesan te'in hahán no fó hariis nia, maibé inan-faluk ne'e lakohi hodi deside hela mesak de'it iha nia uma ne'e. Servisu paling hamoos rai. Be fase bikan fo'er, nia fase nia hena fo'er. Servisu mak loroloron hanesan ne'e. Servisu seluk la iha. Sin. Nia mak hakarak ketak. Nia lakohi atu hamutuk. Hanesan nia, hanesan be, hanesan nia matan ne'e. Hanesan halai uitoan nia hela ketak. Hela ho ami ne'e, nia la gosta ba ita. Nia barullu liu. Te'in, nia bi-oan mak te'in suru lori mai. Halo hanesan be Nescafé ruma, kahu lori mai. Ninia mak sasoro kalan loron, mak ne'e. Depois nia han hotu halimar hamoos buat hanesan ne'e. Keser ne'e mak ne'e. Nia aat hela haree uma laran ne'e mós. Ladún di'ak. Restaurante sira mai halo ne'e di'ak tiha, sira mai halo uma laran di'ak, agora ferik halo. Ferik halo ba, ita ko'alia mak la di'ak. Sin. Tama, udan tama ne'e mak foin daudauk nia foti osan hodi hola. Kaleen ne'e hodi sobu tiha ida ba. Kuak ne'e taka fali ida foun. Ninia osan terseira idade. Hola foos, te'in ba han, ayam potong sira-ne'e, Hola nia hena, nia Ho kondisaun defisiénsia psikososiál ne'e, família sira la konsege lori ba halo tratamentu iha ospitál, tanba tuir sira-nia hanoin, moras ho tipu hanesan Inan Domingas nian ne'e, sei la hetan kura iha ospitál no sentru saúde sira. Be ne'e, ida hanesan ne'e ita lori ba. Ita be hanesan fatuk moras. Ba nia ko'alia tun sa'e. Ba enfermeiru mós sai. Feri iha ko'alia tun sa'e, sei ita lori ba ita. Ne'e mak ami la lori ba. Nia hela de'it. Nia moras hanesan miri, entaun ko'alia tun sa'e. Ain la iha ida fó de'it ko'alia fatuk moras. Ho be me'ar nian. Maka ne'e. Xefe aldeia Lemorana, Alice da Costa, mós rekoñese katak Inan Domingas Sarmento ne'e sofre defisiénsia psikososiál tinan barak ona, nune'e maske hetan tulun husi nia família, ne'ebé nafatin moris ho kondisaun vulneravel, tanba uma ne'ebé nia hela ba mós la ho kondisaun favoravel. Di'ak, nia moris durante ne'e ha'u haree ho matan, nia moris ida terus, susar tebes ba nia. Maske família bele besik hela nia, mas família ne'e haree ba nia keluarga mós ema barak, ne'ebé sustenta la to'o. Hanesan avó Domingas ne'e nia buka rasik mak nia hodi han hemu. Ho mós nia osan terseira idade ne'e maka hodi nia uza ba loroloron nian. Kona-ba avó Domingas nia moras ne'e, nia moras be mentál. Nia ne'e moras mentál, tinan barak ona, la'ós foin daudauk ne'e lae, tinan barak ona nia moras ida-ne'e. Ida-ne'e ita la lori ba cek tanba nia la'o mós be ita haree ba hanesan ne'e ita la lori ida. Hanesan ita hanesan autoridade lokál, ita haree ba, kona-ba hanesan nia hahán la iha tebes, ita husu ajuda ba sosiál, mai ita fó ba, mak ne'e iha tempu ne'ebá ita fó mak hanesan foos, mina, Supermi, manta, biskoit, sardiña lata, ne'e ita fó. Ne'e ajuda husi sosiál. Ne'e ajuda dala hira ona, la'ós dehan beibeik la hetan. Fulan hira liubá ajuda, ne'e ajuda hela de'it, hetan ajuda hela de'it. Ita haree importante ba ema sira kondisaun hanesan ne'e. Sin, kona-ba uma hanesan ne'e, uma la'ós dehan ita la tau prioridade. Uma ne'e ita tau prioridade, maibé tuir polítika Estadu nian, ne'e mak hodi uma ne'e kan iha tinan hira liubá, iha hetan uma PNDS ne'e, hetan iha uma-kain tolu de'it. Ne'ebé ita labele foti tanba kondisaun rai ida daudauk agora ne'e, rai ne'e estatutu la loos. Ita bele dehan kona-ba uma hanesan PNDS. Se karik iha, ita bele foti dadus. Bele, maibé, só ke falla husi rai de'it, rai ne'e estatutu la loos. Ne'e maka ita la tama ho ida-ne'e. Mas agora kona-ba hanesan ajuda kona-ba uma ne'e la iha. Ita haree ba governu ba aban-bainrua fali. Autoridade lokál ne'e husu nafatin ba governu atu tau matan ba ema sira ho kondisaun nesesidade espesiál, atu nune'e sira labele sente mesak no diskriminadu husi sosiedade no Estadu rasik. Ba hanesan autoridade, sujere ba governu sira maka ne'e. Presiza liuliu tau matan ba sira ida hanesan ne'e, kondisaun hanesan ne'e. Hanesan ami autoridade ne'e, ami bele haree, ami haree ho saida lai. Ami-nia saláriu de'it ki'ik. Ami bele ajuda ho dokumentus ba iha ne'ebá. Se ami ho dokumentus ne'ebá, ba maka iha ne'ebá tau hela mós, ami labele halo buat ida. Ami labele halo buat ida, hanesan ajuda ba buat ki'ikoan sira ami bele, mas hanesan kona-ba uma, ami sei labele. Ida-ne'e de'it. Ida-ne'e mak realidade no dezafiu boot ida husi inan faluk defisiénsia ne'e hasoru. Basá, ema ida-idak moris ho nia kbiit, kondisaun fíziku, fatin no istória moris ne'ebé la hanesan. Maske nune'e, diferensa sira-ne'e mak fó folin ba ema ida-idak nia moris. Bazeia ba observasaun no dadus estatístika governu nian, ema ho defisiénsia iha Timor-Leste hamutuk 38.118, husi númeru ne'e ema ho defisiénsia psikososiál no intelektuál hamutuk 3.000 resin. Ema sira-ne'e hasoru dezafiu boot iha sosiedade no balun seidauk hetan asesu adekuadu ba edukasaun inkluzivu ka apoiu saúde mentál. Istória moris avó Domingas nian hatudu katak ema ida-idak presiza atensaun no fatin akollimentu ne'ebé dignu ba sira, liuliu ema ho kondisaun espesiál sira. I presiza mós apoiu domin husi família no parente sira, atu nune'e sira bele forte hasoru realidade moruk ne'e. Basá, sira sei iha espíritu no vontade ba moris. Husi reportajen ne'e mós hanesan mensajen no bolu ida ba ita hotu, liuliu ba entidades relevante sira atu tau matan ba ema vulneravel sira ne'ebé mak presiza tulun, liuliu iha territóriu nasionál. Ekipa kobertura, GMN.